Chitariki 15 na isato anamotenyogo tunda ende Tuasabiro kwa berokoranga emitambo yataka kuburukana ke kolende nande tuiranira sembe omwancho muligire libigeta seniki Ndizi TV ngo kwaligania asenchire yobo ikirano tonyara kubatogo sanga amonaye Amayia Ensa yamunganyare kobagagwa ateka kurubwaga kete ngo ikira chinga kibune cya sabasa kibaito mangana banyare kobabago etanana na goeta hekoneke buna banyare kobabako yasangirelia na koyaleta intugo iga nigotoko yabwato kabuna libo Eyemo litariana goro kwa Josephat Amisi ngorana sekero getalige tambe litinyara kwa watu kumanyania amonaye alianyale kwa baga gwateka. Biamono sana nyurabo igo Amayia yo mwancho muligire bigeta seniki Ndizi TV naboko ya buati ya gwetera sechinchira chia ekere rogo sechinchira chia mitandao litangani pigwetera sechinchira ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo gwetera asensemo ya YouTube Ndizi TV News. Karibu onyara ko bagu kwemanya mange nganyare ko baga gwateka anene emarago ya bono na mange agendre tento manyetenga anene litko liangyo chingwana chiria chia bene nigo chirachi ko bachiko gendra selitko yakabere maiga yogo twara omotimoko sechinga kichinge nabo igonyora litko liarero na mange agendrete gokorekana ime naisiko ye county yaito ya Kisii togo chaka kurwa county ya Kisii bono abamenyigo se serikali yenyale kobe kwenekelia abakenya nga yanyale kobe kobeka emerobelio elio kweneke buna yanyale kobe ikirani chira yanyale kobe kuliera abakenya chinga kichiria che campaign yani ganyala kobe kwano litko lero nere omwaziri bwechisemi Keli Machogu magega yogo ikirana somoiga bugosira anene obwagachi bwechikanisa ibere chichanyara kobe gosomo nyara kobago kolekana imeya constituency ya Bumachoge echache boigo nigo Keli Machogu nyara kobaga kogokera anene chingwane chichanya koba chigo chaka gati obombo wazimio na obomo bolia bwa Kenya kwanza gose obomo bolia bwa serikali no nyarabo nigo abaraya bange banyara kobago ikirana sensemo eyo anene gati yabo omochumbe we constituency ya Bumachoge echache Alpha Miruka na boigo anene omo women rep we county Nyamira Jerusha momanyi gati abarayi abanga banyarako bagwikirana omuyego yino nyarabo nigo musakyo ito Mildred momanya nyarako bagakobeketaro ya bene gwikira sensemi ya gembo na boigo gotwaliganira roboti irokobatia Nase omuyega bogo chengira ekanisa ya Ogembo PAG amone nyansara Catholic Church eliogosira amagache chikanisa echyo chigotoka imeye bunge ya Bumachoge chache hase omuyego yo bwaliganire no mabunge wenseme yo Alpha Miruka gati yabagani bali baikirana ngamo no mwaziri wechisemi Keli Machogu omwaziri bwa macheso ababu na mwamba omo women rep we county Nyamira Jerusha momanyi omo skejo ashma angi gati yabarayibande abange kwana omuyego yonigo omwaziri wechisemi atebabuna serikali niga saini gokora emirimo yabo nagoteba ensi ya Kenya yalenge gutekorengani wana bono iga egendrete bosyo boigo omwaziri bwa macheso ateba abarayikoba amo boigo geta chingwana gati yoboraibwa azimio amo ne serikali uyombei kwa nini kwa sababu kusema kweli. Na mimi niwaambie kwa sababu sasa hapana kufikiria kwamba wewe kosa mjini. Kama Kenya ingepata mtu ambaye alikuwa na nguvu, kama Kenya ingepata mtu ambaye ni visionary, kama Kenya ingepata mtu ambaye yuko na maono, hali tulipata Kenya
ingekuwa ngumu hata kusimama, hata kulipa mishahara ambayo walimu kwa hapa. Ndio naona mimi nikisimama hapa pembeni na waulisha kwa unyenyekevu, kumwombee rais wa Jamhuri ya Kenya ili Mungu aendelee kumwongoza ndio nchi yetu iweze kusimama imara. Hakuna ajira kusema president ya Kenya. Ninaunga mkono uwiano kati ya mirengo ya kisiasa. Hiyo ninaunga mkono kwa wanasiasa wawe na mbinu na mwelekeo wa kuzungumzana. Leaders must be able to talk and consult and resolve issues maturely. Mimi ninaunga mkono kabisa 100% urafiki na heshima kati ya Rais William Ruto na kiongozi Raila Odinga. Ninaunga mkono kabisa. Sekta y'ekisemi tetigiri magega ase omwaziri machogu atebabuna omoroberio OCBC nigo ochakire kororekana kubwata nse ase boigo aenekebuna ase emeroberio ebekire ase sekta yone chigokonya aborokiwa bali batali kwenyara kugendera na masomo abo ase university amone college. Ile tabu ilikuwa kunaitwa CBC, watu hawakujua bahari kuelekea. Ilikuwa kuna nyuma, hakuna mbele. Lakini unaona vile tunakwenda. Jambo hapo ambayo itasaidia Wakenya, jambo hapo ambayo itahakikisha ya kwamba kila mtoto wetu hasa ametoka familia maskini, ametoka familia yoyote, ataweza pata masomo, asome university, asome TVET institutions, na hakuna Mkenya vile tunaongea sasa atakaa nyumbani kwamba amekosa school fees katika university. Ase chinga kecho nigo abarayabo basaba abananchi kwa serikali chinga kichinyororo iligo ikirania chira chiri abalierete abana inchi. Kama kulungu na mwana bigori kwaje hiyo. Kuja pamoja but the only thing I will tell you, the government of the day is the government of the day. There is nothing you will do, just what you did. It's a government which has structures. And I have no doubt that Kenyans will start reaping the benefits of a president and a government that has a plan. Ngolipotelia egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Biamono omolikyo itowa mangana maya Millicent Momanyi gose Mildred Momanyi korua ase ensemo eyo ya ugembo togoska mo tweni gobono abaiboli banyareko bagosemigwa banyareko babakorenda abana babo magiga y'ekisukuru gosie kwana gocha ase omotimoko omotambe aya ni ganyareko bagakwana ali tukolia rero asomego yonyareko bokoreta amo ababwatani ao ase omoyega boko mwariganinga omwalimu omoneno yokabire bweskuru ye secondary ya Nyangororo magiga yo gukora emiremo asobokorelio bo ase myaka 33 nonya nabo nigo boigo amangana echikambi chio chigendrete anene ase ekanisa ya SDA enyarako bachigo kwanerwa ase ensemo eyomo yego inigo nyarako gukoragwa na ere omopasta George Moraro yore omopasta bwekanisa ya Kisii Central yego nigo nyarako bakorekana imeyensemo eria ya embassy nonya nabo nigo mosakito bwamangana maya Sara Nyarangio ntita nyarako bawikirana asoma yego yo nabo yego twariganiria orobotiro kobwatia etengo omogoko ebichulia nebiririato beruwaya machenga yale baba igoro mpeni chukutero biro beruwaya machenga yale ebye waboigo nebinto ao chingaki omworokia amonomolisia korwa sekanisa ya Kisii Central William Nyang'ara alekolitaya gosegotimoka korwa semeremo eyo abereka okora ase myaka 33 ase skuru ya Nyankororo secondary echinechi nkwana
gati abaikirana bakoragwa nomo pasta gosomorandia George Murara kurwase kanisa ya Kisii Central. Rare tuachira senka yomorisia Nyang'ara amono mongino ya marieta korokwa Nora amona abana mbarororo tuachira sengi njogo serekea Nyasaye omokonyire oritaire. Na kora after 33 years teaching, lakini nyankora na about 13 years. Na inde twakorete gasi eyo abaminto bajira embassy mosocho na relatives egera toserekea aso gukore gasi. Tukeneria Elda Nyang'ara ngambia mono asenge njogo takarabisa no mongno ya senke yabo na ndokere Nyasaye ngambia mono ikiagera amo ate chingaki boikabono iga bakaritaete agaike miaka yaye naralia yagose omongina bwenkano ramachani abwate so mugaka ritaire tari gento kerera isigo tugwakera Nyasaye mbia mono nande ngotebi umu chachi ito mbia mono aso goikerana nande Nyasaye basesenie mugendere gutusabera abaibori nigo basemiwe kurenda abana babo na mono abana baiseke mbabaisa gosarwa abana baito bari chinka abaibori nga tiga barenda abana babo na abana tiga berende batikirarie nga kieye ibinto byabeire bikong bantu babeira ababe batabwatia maskani na inde basaliri abana bechi skuru muna kinyasore choire kiagara muno obo alimu obo tuakora twarorire gasi enkonkoru asa abaibori asengenjo ya abana batabwana batebegetibuya abaibori baito tubwata abana kinyaruka tigango torigiraria abana baito kinyaruka tonyara ko basemia ntonyara koruri bago cyase FGM ikiagera igego salia abana baito chikambi cyo mwako yoboigo nchakwanerwa ona chikambi chigo chakabuna Kisii Central eneo mchachi emekoro kubuna mosocho embassy mosocho ego nenjere moyo kuyarega nichikambi ito jaga itariki 19 esabate gocha ego nande twabariga ni mwenzi abandi gere tukurwa TV ito ya Ndizi TV twera ne rimna mbia mono chikambi chito ngwa satora gitariki 19 ko ikatara 26 tikatwarigania abana baito bonspi baicha se kanisa esenge nchonto bwatemero berio ase kanisa ko adventurers baka pathfinders baka ase chikwaya era ne rimbia mono asikero yo mwicha senke yeiga tiganya saba seni uwanja kwa diga okoreke nara yokurwa somorobelio bweli tikolia rero abwasaba kwani ao batebirubuna SMI nomokia noro asogo konya abana chinga kia baiboli na barobo baboli wekorenda abana babo mono abana banyaroka chinga kicho mutimoko motambe aso mutinyo 5 na 3 ginko reporter ya egataseni kia Ndizi TV nchenika nkoro kwa Sara Nyarangi ontita Biamono masakyo ito bwa mwana Amayia Sara Nyarangi ontita soroboti urwa senchira yobo ikirano totegarite me county ya Kisii ibuna enchira Eyemo yokwenekia buna abasai banyare ko babagwesira litkoria rero nigo ikiombe kyo gusira abasai kia youth organization kenyara ko bage gochaka orosagirwae imeye county ya Kisii omego nyara ko bakorekana ase amagacho a culture hall gago kwana korwa ase ensemo eyo nigo munyakerogo anene bwe kiombe kyomilikanya kwara nyara ko ba gago semia abasa bange banyara ko bagwesana ne amone kiombe ligo ekyo rinde banyara ko bakwenekia buna banyara ko bagosemigwa na kumanyigwa mange gati yabo ogonchoreria akwerire asa marieta ngoro kunyakwara milka mongina ndo muraibu abasae ne chairperson ya Kisii County ase kiombe gikoro ku Kenya Youth Organization ne kiombe gikorani ya country yenkima ase tobwate gorunsega reward level barai ward manager mpaka twakorera igoro national ase tobwate youth president ne vice president igone protocol ase county tobwate county executive abwase tobwate na barabu members bagotenera bone county engima kiombe kiga kiachagete kere 2 months old twara korre kurmaga ige binte binge bya youth sensitization ase tagete youth bangego kokore twangire kokore binto tofauti bile youth based amangana bina climate change, drug abuse tokorwani and many other things bile youth based toko sababa raiba ito batobwate si
babeka amagoko na into youth mbabwate ebintu ebinge babegete ase chito yabo babwenerete ko carry out. Nekiombe kio nigo kianyara koba gegochaka chia bisi chiaye anene asorosagia rua Kisii. Tokuska motwe nigo abarai akorwe county ya Nyamira banyareko babako boli gwa bacha mwele kwenekinga banyareko bagosira emerobelio iyanyareko bageko bekwa gose kwenekiwa amone chiserikali gose serikali liye county ya Nyamira nabo igo serikali enene bagokwana litkolya lera somo yega bogosira obwagachi bwe kanisa ya St Joseph Catholic Nyamira nigo abarai abo igo banyareko babako irali bagelio nagotoma amagombo abo anene bochia ase enga ya nyagosira omwemsi we wodi ya Amayia Josephat unyarako bagagosiria obugima bwaye ewiki ya nyarako bagoeta ase omubasokano opara bwagatia bali banyarako bagoikira na somo yego ibo no omwemsi anene we ward area ya township boigo unyarako bagakwera libagelio nagwakera abamenyi biba ewodi ya ngambia mono ase okomobeka asa masabo chingaki alenge ase enyagitali omosaki oito kurwe county ya Nyamira job mangi na mangemono. Ase omoyaga bogo changira ekanisa St Joseph Nyamira Catholic egotoka ime county ya Nyamira nigo abarai abaikirana Ensa meyo buna omo MCA o township Duke Masira omo MCA obogichora George Morara omo MCA obokeira Joel Ombongi nabo bisakorwa sabisi omobunge onakuru town West Samuel Arama omo MCA o township Duke Masira nairali bagali abene kuyirana linyasaye mbya mono ase komokonya kurwase omubasokano omubebwe para oyo oirerete omo MCA onyamaiya Elijah Eyemo gusiria obugima bwaye ina muwete nyasaye tu mira bono tena tata asiritaga tutiga toraba ke sana fa I was in class 2 and I was the first born ye family only thing na wote nyasaye na mwana na nyorete tara kora na ndo muti nyasaye nere aki ora ngide lakini nyasaye karambro kokukwaye fala sala keba litwe stware bororo ari michina atite gukonya ngumunyaro koria soke mutuga kumutarira ta soke gali mutu that was when I got a dislocation okukwane kogatigana lakini bakoro na Robinas makana kurwa sense mu bunge onakuru town West Samuel Arama mbairali bagali abene utuma amagombo gochia senka nyagosira Elijah Eyemo chukua fursa hii kupeleka wizara za rambirambi who lost his life recently. For those people, for those MCAs who also were with, I wish them quick recovery. Ntoma nyetenge familia yo minto Elijah Eyemo umweshimiwa ito otiekera korara nyasawe yamubwatisi esegeto njaro gochasa menyibe wodi ya Amayia kumusira onde bwensi oyorarwe kurwa senka ya Eyemo as obocholi bwekeroko bo MCA the late MCA Elijah Eyemo nabantu bali ba Amayia gaki ekere kamura atego isaranza mukora great consideration abor murate byo mungnori na imura mobeke egela kineri abana bali mwate birengo mungnori nyasamu kunati gararia kinyegesa kukyo mwana uri mintosi mugete nene andege konyarika na tonyole na mwana omukuru muchioria again kolege pindi kyo mwana mwabo abarai mbasaba gutwara obomo na gusira amagenderero elinde gukinia ekerengo gie county ya Nyamira. Honorable Samuel Arama has a goodwill towards the religious functions, educational functions, even including development functions. He is not in a competition on the West at the moment. Momo Sabere erinde anyare gotenena n'abantu baito ba Nyamira egekwera this is the right time agwenete koirani okoboko gocha nyomba boyuborwa esarwete Mheshimiwa Arama bwate kugani oku abantu baije meza binte bye bikorera abananchi muko ni boyo
Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira, Job Maangi. Biemono sana omosaki oito kurwe county ya Nyamira soroboti urwa senchira yobo ikeranu omwanchwa omurigereria kerokende ase serikali enene naboigo ase chiserikali chechi county anene jinyale tokoba chiko bekali bagali abene elio kwenekia buna abantu balia gosamagano y'abantu bali bamenyete amono bolema anyalire kobaga goikiranirwa ase bikaro ao ime county assembly naboigo ase ebunge enene nonye ebunge area ye senate nagekogera omorogoba obono twanyala koba tokomwarigania omwamsio mochole ime county assembly ya Kisii Alfred ya Sandongoro uyo ole asensemo elia yogotenena abantu bali bamenyete amono bolema naboigo babwate amaganio ao ime county assembly eyo ya Kisii erinto nyala koba tokosanga amonere amange igoro ya maganio y'abantu aba babwate obolema ntokwanire kerokende obolema mborobio buna mondo kyobwate obolema anene boniga eserikali egenda tokobe kubwatuka chibesa chia abantu bali bwate obolema nabo igo chiskuru ngabana banyara ko bagoswase chi university nenya letokobe kubeko muroberio ulia bwa help ase ni biyera chikobe kwenekia buranyale kobe okonya abana babwate amaganio onye naye no mwana uri kwanyala tokoba go gweta matemwago nabo igo go join a university ende yonsi ine eserikali ase e constitution ne bwate libagali bendia bene kwenekia buranyale koba gegosira anene chisemi chiaga senseme yo ayina alitoko chikoba togo kwanera ase maragobe bono onyale koba go sange kerengeri kiago amono itugwetera se namba yesimi eyiregagwo ase TV yago nabo igoto bwate gwetera ase chinchera chito chia omotandao nongo butorera Amayia Ensa Eyemo gago rakininyora nga ngoira nande ase kagitali getambe amono magani oneri tuyala koba to kwanera mange igore y'abantu balia bamenyete amono bolema.